بسم الله الرحمن الرحيم. ГӀиллакхна букъ тоьхна телхинчух, воккханиг дӀатесна осалчух, шен даймохк бицбина ледарчух дӀахаьдна сийдолу нохчо ву со. Мотт байна акхалле вирзинчух, эхь дайна шен декхар дицдинчух, сий дожош стогалла яйинчух, хӀун доцуш яхь йолу нохчо ву со. Дош дохош шалхонаш лелочух, шайна еса кураллаш хӀитточух, гӀийланиг лахара хетачух ца вешаш, самаьрша нохчо ву со. Элчанна умматах дог лозуш, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏесаллаш, шалхонаш ца лалуш, даймехкан паргӀатон доӀа долуш, мисканна вашаллехь нохчо ву со. Акхаша ницкъ болу мох санна, маьрша шен дог долу борз санна, хӀаваэхь тӀам лаьтта эрзо санна, бӀаьрг сирла, дог маьрша нохчо ву со. Байт яздинарг Эрс бин Абу-Бакар ву, байт ешнарг Лоьми Ӏабдурахьман ву.